Kantaan nyo ti Apo da kay amin nga agnaed iti daga. Agdaydayaw kayo asiraragsak kenkwana. Inkay iti sangwanan na iti naragsak kakanta. Bigbigen nyo ati Apo ket Diyos. Isu tinamaraswa kada tayo. Ket kukwa na tayo. Wen, tattao na tayo. Ket datayo ti arban na. Sumrek kay anapnuan iti panagyaman iti templo na. Agdaydayaw kayo amapan iti santuaryo na. Agyaman kayo kenkwana, itanokyo tinagan na. Tanaimbag ti Apo, ket agnanayon awan inggana iti ayat na. Agnanayon ti kinapudno na. Santo, Santo, Diyos na napigsa, agkanta kami at daydayaw kenkam. Santo, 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 silaw kenayat ka, Diyos amadayaw, awaning ganan. Santo, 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 dayawen daka, dagiti sa santo asang sangkamaysa. Kerubin ken seraphim agparin tumengda, aglukbab ken ka abiumingga. Santo, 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 awaganda ka, katima nagbasul, gloria miliwenang. Santo, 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 awan pagkurangam, panakabanding, asiken ayan. Santo, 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 Diyos na marswa, langit ken dagat, sikat tayo na. Santo, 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 mananggabaling ka, Diyos Amana ken Espiritu. Amen. Agkararag tayo. O Apo Diyos, sa manakabalin amin, managmarswa, ti ket kanta ken musika, iti daytoy abigat ti Domingo, agtitipon kami kas maysa pamilya,
Tapno idaton mi ken kadagiti musika ti panagyaman ken panagdayaw. Silulukat dagiti puso mi Apo. Sapay kumata ti Espiritu Santo ti mangtarabay iti tunggal unit ti instrumento ken boses amang kanta ditoy uneg ti iglesia mi. Dawaten mi at daytoy a panagdayaw mi ket agbalin anabanglo nga idaton iti sangwanam. Ted mo kada kami tinagkaykay sa puso tapno madaydayaw tinasantuan anagan mo. Daytoy tinagan ni Jesus sa mangisalakan. Amen. Kakabsat, ti musika ket napintas no agtutunos ken adda iti husto a tono. Ngem ti basol iti biag tayo ket kaslauni asaan nga agtutunos. Mangdadael iti kinapintas ti relasyon tayo iti Dios ken iti pada a tao. Ngem ni Cristo Jesus ti mangitunos manen kadagiti naperdi a puso tayo. Umaytay nga rod iti sango ti trono ti parabor ti Dios. Si papakumbaba ang mangipudno kadagiti basol tayo. Tapno dalusan na tayo iti isublina, ken isublina iti kanta, ti talna, ken rag-o iti biag tayo. Agkararag tayo. Awis tayo amin kakabsat, ti kabailan ng agparintumeng, ket dumawat tayo, iti parabor, ni Apo Diyos, tapno pakawanen na tayo amin, kadigiti amin nga nagkurangan tayo, ken kuana, bayat iti natal na tukar, ti organo. Agkararag tayo. Kakabsat iti pudno a panagdayaw ket saan ipintas ti boses wenno kanta. Nudi ket ti panagtulnog iti biag tayo iti pagayatan ti Dios. Ngem ti Apo ket naparabor aw-awagan na tayo nga agsubli ken kuana. Talikodan tayo nga rod dagiti saan na may tutop at ignay. Basol ket agbabawi tayo as ipupuso tapno ti Diyos isublina ti kanta, ti panakaisalakan, ti biag tayo. Amen. Amen. O Apo, iturong nakad ken ka, palanasem ti dalan mo. Pagranyagem kad rupam kanya, tapno sikati pagnaedan. Ita ti panangurnong kadagiti sagsagot nga agpaay iti pannakamentanar iti iglesia.
Naimbag nga aldaw titunggal maysa kada tayo kakabsat. Good morning. Na isang sangayan daytoy nga aldaw nga impaay ni Apo Dios titunggal maysa kada tayo tapno sang kamaysa tayo nga iruknoy ti panagyaman ken panagdayaw babaen iti music Sunday tayo iti daytoy nga kanito. Ket madamdama nirugyananen dagiti koro tayo ti panangipaay da kadagiti mensahe babaen iti kankanta o wenno dagiti pyesa nga manggigan tayo kas mensahe ti panagdaydayaw tayo iti daytoy nga kanito. Pagyamanan tayo ken pagdayawen tayo ti Apo iti panangsalwad na ken panangtarabay na ti tunggal maysa kada tayo iti naglabas nga habagat wenno layos kadagiti na dumadumang lugar nang nangruna dagiti ababang diso ditoy Metro Manila dagiti kabangibang nga probinsya ken kadagiti dadumapay nga partes iti pagilian tayo ket agyaman tayo ti panangsaluad na ti tunggal maysa kada tayo. Kakabsat kablaawan tayo met dagiti kakabsat tayo nga adda iti nagbabaitan tayo ket iramraman tayo kadagiti karkararag ni kabsat nga Romy Rex Lapada from nga mapan ni Saudi into Nubigat nga taga Andalop UMC Delphine Albano Isabela. Kidawik man pa nagtakdir na ni kabsat Rex. Ayan, iramaraman tayo man digiti karkararag tayo ken kastamet digiti Manuel family nga nagapupay ijay Mabini Union Gamu Isabela. Ayan, kidawik man pa nagtakdir na. Ayan, kahit katungtungin nyo man, nagiging babalasang to ni ate, napipintas ka no boses na kaya dati ang-choir So, na ganan, maawis kayo nga agbalin wenno partes iti koro tayo. Ken kastamet nga bigbigen tayo ti kadda digiti officers iti MYFT district adto iti Sam penetrante o pimanaw dan. Kaya't maawis dagiti amin nga MYF fellowship with the district of officers of Southwest Metro Manila District into no 2:30 daytoy nga malim maawis kayo. Ken kastamet kini Bernelaine Baldovino from Sanchez Mira. Ayan. Ayan na ayan, nagyamang kami. Dapay naging first timer nga makadwa tayo tata, kidawik man, di pa nagtakdiryo, kakabsat. Tatak lang makadwamit iti bayat ti kas pastor dito'y Central UMC. Ken kasnamet nga kablaawan tayo dagiti agkasangay iti daytoy nga lawas ni Ate Aurora de Guzman maysa kadagiti nainget nga tultuloy nga kadwa tayo ti prayer ministry tayo ditoy Central UMC kini Elaine Larida ken kastamet nga wedding anniversary da kabsat Elmer ken Ella Lucas tatta nga aldaw agyaman tayo ken kastamet ni Kuya Nick, ni Chief Nick, kini Ate Jerby, ti Presidente, dagiti kababaihan, anniversary damet, kini kabsat nga Joel and Arden Bagasin from Sanchez Mira, anniversary damet, iti daytoy nga lawas na. Ket dawat, ken kararag tayo, tagtultuloy panang bendisyon na kada kayo kakabsat. Ket intunos Biyernes ken Sabado kakabsat isu iti Lay Leadership Development Retreat and Seminar tayo ijay Bethesda intuno Biyernes ket dagiti core group ken dumapay nga in-invite ko sapay la ko pa ta makaumay kayo ket awang ko matilapid anyaman nga salsalunat wenno kastamet ti panawen tapno kasta ket makaumay kayo iti daytoy. Ket pumanaw tayo dito Central UMC ti oras ti alas 7 ti agsapa dapat alas 9 adda tayo ijay Tagaytay Bethesda Center
into no Biyernes. Aging gana ti Sabado, ket malpas pangal daw sa tay tumatlag subli ditoy central. Ken kastamet nga agtultuloy ti LSA tayo, ket suportahan tayo mat dito nga aramid, ket sapay la kumang digiti daduman, no kayat yo ti maki-join iti dito nga aramid, ket maaramid ito Central UMC into no Sabado, mangrugiti alas 8, aging ganat malim iti Sabado. Ken kasnamet nga ti workshop tayo kakabsat, digiti kayat na nga agserbi ken apo babayen ti iglesia tayo, iti Sunday School, the seminar tayo to no August 29 ti alauna, aging ganat alas 5 ti malem ti Domingo dito i Garcia Hall. Ken kasnamet nga ti Southwest Metro Manila District Committee and Nurture nga idanguluan ti Diaconesa tayo ni Medi, ket adati maramid nga online virtual seminar na Keeping the Fire Burning, Sustaining Joy in Children's Ministry. Ket into no 24 daytoy, ket mangrugi ti alas 7 ti rabii via Zoom. Ket sapay la kuma ta suportaan tayo daytoy nga aramid. Ken kastamet dagiti anak tayo adati paligsahan ng pambansang kasuutan at pagtatanghal at pagpapakita ng natatanging talento. Kadagiti anak tayo nga adatawen na nga upat aging gana at inim, ket maawis kayo, ket sapulin nyo lang dagiti ni Diaconesa Medi Wino, dagiti student deaconess tayo. Ket tultuloy nga agdayaw, ken nagyaman tayo, ken naapo iti daytoy nga kanito. Ti umuna nga surat, ket masarakan iti libro ti Roma, kapitulo 10 ket maysa, bersikulo maysa, aging gana 2, sa tayo malatiw iti bersikulo 20 ket siyam, aging gana 30 ket 2, ket kaso iti kunana. Saludsudok nga rud, linaksid ka diti Diyos, dagiti tattao na, saan? Siya ka mismo, Israelita ak. Nagtaudak iti kapututan ni Abraham, kamang nak iti tribo ni Benjamin. Saan na nilaksid ti Diyos, dagiti tattao a pinili na manipod idi damo. Amuyo ti paset, tinasantuan na surat, anak kay iladdanan, iti panagdawat ni Elias iti Diyos ang may busor iti Israel. Sa tayo malatiw iti verse 29. Tasaan nabaliwan ti Diyos, ti panunot na may papan iti pilien ken bendisyonan na. No may papan kada kayo ahentil, nagsukir kayo idi iti Diyos, ngem ita, inawat yun ti asi ti Diyos, agsipod ta nagsukir dagiti Hudyo. Iti kasta, iti agdama, agsukir dagiti Hudyo, tapno awaten damet ti kaasi, akas iti inawat tayo. Ta pinagbalin ti Diyos, dagiti amin na tattao abalod, ti kinasukir, tapno may paay na ti kaasi kadakwada amin. Ti sao ti Apo. Dawik man, ti panagtakder ti tunggal maysa kada tayo, ti panakaibasa, ti ebanghelyo ni Apo Jesus, ti surat ni Mateo, ti may ka 15 a kapitulo, versikulo 20 ket maysa, aging ganat 20 ket 8 ket kastoy ti mabasa tayo.
Pimanaw ni Jesus iti dayta lugar ket napan ti asideg iti Tiro ken Sidon. Napan ken kuana ti maysa a babae a taga Kanaan ket nagnaed iti dayta a disso ket kinunana, Apo, anak ni David, kaasyanak kadi, linuganan ti demonyo ti anak ko a babae ket marigatan unay. Ngem saan a sinungbatan ni Jesus. Imasideg kadagiti adalan na ket kinunana, patgamon ti dawat tadiket agik-ikkes a sumursurot kadatayo. Kinuna ni Jesus, na ibaunak laeng kadagiti nayawawan at tao ti Israel. Ngem napan nagparintuming ti babae, iti sango ni Jesus sana kinuna, tulungan nakadi Apo. Saan arumbeng nga alaen ti kanen dagiti ubing sa ipurwak kadagiti aso, kinuna ni Jesus. Agpayso takunam, Apo, insungbat ti babae. Ngem uray dagiti aso kanenda dagiti murkat amarigreg ti sirok ti lamisaan ti apuda. Iti kasta kinuna ni Jesus kenkwana, babae, dakkel ti pammatim, maited ken ka ti dawat mo, ket iti daytamet lang nga oras, imimbag ti anak na. Ti naimbag asao ni Apo Jesus. Amen. Amen. Ti sasaum anaragsak sa uama mabiyag. Ti sasaum anaragsak sa uama mabiyag. Amen.
Mapadayawan ti Apo, babaen ti nangyigan tayo nga mensahe, babaen kadagiti koro tayo, iti daytoy nga Music Sunday tayo. Kaya't kuman ngayam ammo kanyayo kakabsat, ti usaren ni Apo, mangibingay ti testimonyo na ti kinaimbag ni Apo Diyos, iti biyag na. Ti usaren ni Apo Diyos, ket maysa nga nainget nga miyembro, wenno kamkaming ti iglesia tayo, diti Central UMC, kastamet ti si Bubokel nga pamilyana. Dahito nga kabsat tayo, ket naglipas, ijay Obi Montessori, Santa Ana, Manila, ken sana nilipas ti elementariana, ijay Green Hills, San Juan. Iso na ket nilipas na met ti high school na, ijay Santa Clara Parish School of Pasay City. Ken nilipas na met ti vocational course na, ijay PATS School of Aeronautic iti Pasay City. San laing dijay na nilipas na ti kolehiyo na, ijay National Teacher College iti Quiapo, kas BS Education Major and Major in Social Studies and Library Science. Ket iti 1998 na ipasana iti LET examination 2001 na ipasana iti LET board exam na. Nilipas na met iti master's degree na, ijay National Teachers College. Ket nalpas na iti MAED in Social Studies with a comprehensive exam. Saan laing intultuloy na pa iti panagadal, ijay Manila Theological College, ijay Santa Mesa, ket nalpas na ti Master of Arts and Christian Education and in Educational Leadership and Management. Iti daytoy laing nga naglabas nga June 24, 2006. Daytoy nga kabsat tayo, ket adumat dagiti nagtrabahuan na, ijay St. Mary's College, Caloocan City, ijay Hotel Tourism Institute of the Philippines, ijay Intramuros, ken kastamet, dito'y CIMEC, kas maysa nga teacher ken librarian, ken kastamet as library clerk, ijay PCU Mary Johnston. Ket nagbalin pa nga teacher, ijay Jesus Reign Christian Academy, ken kastamet nga nagbalin nga college professor, ijay Manila Business College, Manila, ket tata, ket full-fledged professor, ijay Global Reciprocal Colleges in Grace Park, Caloocan City. Iso na ket agdama nga mangisursuro ti Philippine history, contemporary world, Philippine government and constitution, life and work of Rizal, world history 1 and 2, ken naduma-duma pa nga subjects ti isursuro na. Maragsakan tayo nga manghiyam mo kakabsat, ti mangipaay iti mensahe babaen ti testimonya na ni kabsat nga Henry Nieva Corrales. Naimbag nga bigat kadagiti sa Koken Kristo. Our testimonial, tungal isa salmi dagiti istorya no kasano ti pagtatrabaho iti Diyos iti biyag mi. Itet mo di dayaw ken dayag ti Diyos. Ti panaguri, ti pandemya ken kasla ke anak. E bagyo nagbabaliw, iti amin banag iti dalna. Para kadagiti estudyante ken profesional dagus en nasukatan dagiti naariwana rutina iti nainggit lockdown ket quarantine measures. Ti damo anarik na kasla naput panagsandang ket napandas ak nabalin anaput
panawenti panagbukod nakarit kada kami makibagay iti baro normal. Ken masanggo kadagiti mananama arik nati kana wanti sigurado kasla itang koti Diyos ket itdengdeng ko nga adada asiryosenti pamatik para kanyak kaipanam dayta mapam iti simbaan iti tangal Domingo panaguten iti reserba apasuklo kas daton panakararag sakbay makanken maturog talaga na ipagrup ko nasa ayat Kristo nga agar aramin iti nga umiso naki tianwan arito ken motion. So during the pandemic, it's very hard for us during that time, especially for us teachers, that we struggled because of the lockdown at that time. So it is the first time that we have this online. So all of us have struggled, the students. So for me, I have to go to school even though it is lockdown because it is a requirement. And we have to beat the curfew up to 6. So it's very lucky for us that the LRT is not that full of people. So it's very hard, but we succeed. We have many challenges in life, but these challenges, I know, this is only a temporary because we have to cling to God always. Even though it's very hard for us, not many challenges, especially last week, we have so many storms, rainy season, napakabagyon, binabaha. This is a sacrifice, but I know that God always loves us even though we are sinners. And wala pong iwanan, wala pong bibitiw sa Diyos kahit ano po yung pagsubok na dumating po sa atin. Especially now that our world is filled of fake news, global warming, and many social problems that arises. According to John, that God so loved the world that He gave His only Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. God always loved us even though we are all sinners. But we must first repent, we must follow His commandments, even though we always, nadadapa po tayo palagi. It's very hard to be a perfect, but God is perfect. But we always pray, always, for the life that God has given us. So another verse that is Exodus verse 23, verse 1, and Leviticus chapter 19, verse 16. Mamadaar ti maabisor iti pananag iwaras kadagiti ubod damangken pangturay kas magbabat daaw. Meaning to say, if we want to be perfect in the eyes of God, we must avoid fake news, spreading false rumors against our neighbors. However, our social media is filled with fake news, but we should know how to analyze. We are not judging the so-called social media, but 90% of them are fake news. We have to research every time. I said to my students, bago maniwala sa isang bagay, mag-analisa, mag-imbestiga, at timbangin ang magkabilang panig. Yung po lagi kong sinasabi sa kanila para hindi po sila mabiktima ng mga kasinungalingan po na naririnig nila. So, my acknowledgement of thanks. So, this is only short kasi yung time po kasi natin. So, yung acknowledgement of thanks po, I want to thank for my co-OJT that I work for. Thank you for the support and help of my co-OJT, namely Miss Alaysa Arangcon and Hiroshi Simori, both BS Biology graduate, together with their mom, especially
the mother of Hiroshi, that she's my sponsor in my graduation. A big thanks po to Mr. Christopher Valdez, a BS Christian Education graduate and Doctor of Philosophy in Theology. David Ariwang from Myanmar that became a Doctor of Theology in the same school. Thank you for your support to my father. I know he is in heaven. Kotimpuyog members, Ilocano Choir, Maestro Mark Kedeng, and especially to God Almighty. Akararag po tayo. Apo Diyos, pangangasim ta ipaay mo, kada kami ti nauneg agnanayon atal na, kaalmayan dagiti, madadanangan panuno tayo, agasan dagiti, nasugatan puso tayo, ken iturog dagiti agda tayo, nga aturong iti pagtutunos, kadagiti kaniti rimbuk agbalika natalged nga agkla ken naulimek at pangangatayo tulong nga kakami magted iti parabur makapagkawan adagos ken mapangarang iti ayat mo iti tungal maysa masabet mi bantayan ti panunog tayo ken mangyet iti panaginana kadagiti karagtayo iti ngan ni Jesus. Amen.
And so I'll take this opportunity po to give a certificate of appreciation to our conductor, pianist, and our violinist for this Music Sunday 2026 of Ilocano Worship Service. Ayan, pag tinawag ko po, punta na lang po dito and pastor to give the certificate. And love gift po. And also the president of Team Puyog, Attorney Des Macaraeg. And and our lay leader, Mrs. Melinda Carolina. The certificate is proudly presented to Mr. Mark Aldwin Cadeng in grateful recognition of his dedicated service as conductor of the Ilocano Chancel Choir during the celebration of Music Sunday 2026, a special occasion dedicated to celebrating and expressing our worship and faith through music. Your leadership, musical excellence, patience, and commitment have inspired the choir to offer gifts and talents in praise and service to God. Given this 16th day of August 2026 at Central United Methodist Church Main Sanctuary. The certificate is proudly presented to Mr. Paul Bella in grateful recognition of his dedicated service as pianist of the Ilocano Chancel Choir during the celebration of Music Sunday 2026. Your exceptional musical talent, dedication, and heartfelt accompaniment have greatly enriched the choir singing and helped create a meaningful and uplifting atmosphere of the worship, given this 16th day of August 2026 at CUMC Main Sanctuary. And to Ms. Vanji Cruz, in grateful recognition of her dedicated service as violinist of the Ilocano Chancel Choir during the celebration of Music Sunday 2026. Your beautiful musical contribution, dedication, and heartfelt performance have added grace and inspiration to the choir's messages of songs. Panawen ti panagyaman ken pangidaton. Awan ti adipen na makapagserbi iti duwa nga among ta naguraen nanto, ti may sakit ayaten nanto ti sabali. Wenno agserbinto as ipapasnek iti may sakit umsyen nanto ti sabali. Diyo mapagiddan a pagserbian ti Diyos ken ti sanikwa. Idaton tayo dagiti agkapulo karkari ken datdaton apagyaman iti altar. Kasta met ti faithful steward pledge card nga idaton iti nakasera akahon ti sangwanan ti altar. Maawis tayo met ang mga ramat ti online banking babaen ti bank account ti Central United Methodist Church ana iparang kadagiti screen tayo.
May sagot nga yegmi, nagtaod ako kwamin, talek mo kada kami, dakam ti agaywan. Amin na sagot mo, I want me apud no, ket no pagyaman ited mi, naragsak puso mi. Amen. Kas panangipay mi kadigiti talento nga impaay mo kada kami o Apo. Panangidaton kadigiti bibiyag mi. Agraman mit nga ipaay mi Apo, dagiti amin nga sanikwa, ken na espirituan, nga bendisyon mo, titunggal maysa kadakam. Parukpok mo tinananay, nga bendisyon mo, tap nagtultuloy damit ang bendisyon, kaligiti sabsabali, kaligiti pamilya, ken kastamet, ti uneg, ti iglesyam, ken iti aglawlaw, nga nangayabam kadakwada. Ket mausar dagitoy Apo, kadagiti amin nga paaramid, ministeryo ken misyon ti iglesyam. Ken Kristo Jesus dayti ti dawat mi. Amen. Amen. Sa kanya natal na, iagsanggir itakyag na, anya nagundisyon ti ited na, no agsanggir itakyag na, agsanggir tay, Sagsanggir tay, tiag naman tagyag na. O nagsamiten ti makipag na, adagiti nagdalan na, adati ragsaken ti liwliwa, ti agsanggir tapyag na, agsanggir tay, tapyag na, agsanggir tay, iyan na tapyag na. Anyan apag anyan pagbutgap ni Jesus isu ti pagtalka, inanatal na daytoy kararwa, tatakyag na ti pagsanggira, agsanggir tay, agsanggir tay, takyag na, agsanggir tay, tiananayan takyag na. Sakbay kagkararaga kakabsat, kablawan tayo met iti napalabas nga panagkasar da Angelo ken Benilin, ket adada iti tata, ket ay paabot da iti panagyaman da, kas kadagiti karkararag tayo, iti ti buklenda nga pamilya. Yan nagyaman tayo met, ti biag ni Piskal, kas maysa kadagiti Board of Trustees, iti Tagaytay Mission Camp, kanag napalabas iti nga election, iti kalman, iti Tagaytay Mission Camp, Mission Center Incorporated. Kararag tayo, nailangitan nga apumi, agyaman kami, ken ka, iti daytoy nga naragsak, nga selebrasyon, iti Music Sunday mi. Agyaman kam kadigiti talento,
ken ti ayat nga impay mo kadagiti amin nga kormi, ti panangipay da ti mensahe iti daytoy nga selebrasyon. Agyaman kam kadagiti karkararag, kan kanta, ken musika, nga nang lukat kadagiti puspuso ken kararwami o Apo. Iti daytoy nga kanito o Apo, bendisyonam kadi dagiti amin nga nakadanon manen iti daytoy nga lawas kadagiti panagkasangay ken anibersaryo ti kasarda o Apo. Bendisyonam dagiti bibiyagda, sika kadi ti makikaadda o Apo. Ket no sika no kuno kasano ti panangtarabay mo kadagiti naglabas a biagda nang nangruna pa ita nga usarem ken bendisyonam dagiti sumarno nga paset ti panagbiagda. Denggem dagiti karkararagda, dagiti sirmatada o Apo, dagiti plano da iti biagda o Apo. Ken kastamet nga ikarkararag mi agyamang kami kadagiti bisita mi iti daytoy nga kanito. Kastamet dagiti kakabsat mi nga kailokanuan nga adda iti online live streaming. Ikarkararag mi ni Romy Rex ti panagtrabaho iti Balasio taaw iti Saudi ti panagbiyahe na into Nubigat. Bendisyonam kadi ti kaadda na ijay ti inna panagtrabaho ken kastamet nga sika ti makikaadda kadagiti paset ti pamilya na nga imbati na ditoy pagilyami. Bendisyonam met o Apo ken ipaay mo tinananay nga panangkapalaing kadagiti sakit dagiti kakabsat mi. Nang nangruna ken ni Dr. Raquel, ni Tatay Dion Dayag, ni Nanay Luz Ramirez, Evelyn Valdez, ken daduma pa nga saan mi nga naibaga dagiti nagnaganda Apo si kakadi ti Mang Ted, ti pannakaagas dagiti napisikalan nga bagbagila, tap nagtultuloy da nga mausar dagiti biagda ti panagserbi ken panagdayaw ken ka o Apo. Pagyamanan mi met o Apo, dagiti trabaho nga impaay mo kadagiti anak mo, ket si kamet ti mangipaay kadagiti agsapsapol kadagiti trabaho o Apo, dagiti anak mo. Kastamet kadagiti agadadal, ikam kaditi nananay nga sireb ken laeng tapno kasta, bayat ti panangisagsagana da kadagiti masakbayan da, ket maturpos da o Apo, no anyaman dagiti nangayabam kanya daw o Apo, nga adal nga inalada tapno kasta ket isunto ti Mang Ted tinananay nga biag o Apo kadagiti anak mo. Bendisyon met dagiti naganak da o Apo dagiti amin nga anak mo nga agsapsapol tapno kasta ket maipaayda dagiti kasapulan dagiti amin nga anak mi. Agyaman kami met o Apo, iti iglesia mi, ken ti pagilyam mi, tultuloy mi nga ikarkararag o Apo ti multipurpose building mi, kastamet iti pagilyan mi, ti likudan, kadagiti suot, kadagiti dadumapay, nga parikot, gapo ti kinagamrod, nga adda kadagiti mangidangdangulo ti tunggal maysa kada kami. Bendisyonam kadi ti pagilyan mi o Apo, ket agtultuloy nga agari ka kadagiti puspuso ken panpanunot mi o Apo, nang nangruna kadagiti opisyales mi. Wen Apo, ikarkararaga mi met dagiti OFWs mi o Apo, ti umadani nga panagawid ni Kuya June Tolentino, kastamet ken ni Kapitan Paul, ni Eldridge, ken ni Denmark, ken dadumapay nga paset ti pamilyami nga adda kadagiti Balasio taaw kadagiti na duma-duma nga disso dito ilubong sika kadi ti makikaadda kadakwada. Bendisyon na met da Angelo ken Benilin ti panangi rugida ti panang buo ti maysa nga pamilya sika kadi ti makikaadda kadakwada kadagiti trabaho da ken ti buklenda nga pamilyada o Apo. Ket agyaman kami kadagiti karkararag, agyamang kami ti panangbendisyon mo, ti panagkalaysada o Apo, ket agtultuloy mo kadi nga bendisyonan dagitoy nga kabsat mi Apo. Ado dagiti kiddaw ken kararag dagiti anak mo ngem ammom dagiti kasapulan da o Apo. Ipaay mo kadi asibubuslon no Apo, dagiti amin nga araraw dagiti anak mo. Ammom ken
adu dagiti kiddaw mi o Apo ket sangsang kamaysa kami nga inawat mi na Apo ket impaaymon ti sungbat dagitoy nga araraw mi Apo. Isot gapuna aywanan na kam nga rod Apo. Titunggal maysa kada kami. Bayat ti panagsublim manen kadagiti pagtaingan mi, kadagiti trabaho mi. Iti daytoy nga lapos ket ipaaymo kuma ti talna ket salunat titunggal pamilya ken tunggal maysa kadakam ket pakawanen na kami kadagiti amin nga nagkaruangan mi nagbasulan mi kas pamakawam mi iti padami nga tao ken ka o Apo. Yaman kami ti koro, yaman kami kadagiti bibiyag da o Apo ket sika kuma ti maytan-ok ken mapadayawan kadagiti bibiyag dagiti koro mi. Itinagan ni Jesus dayti ti dawat mi. Amen. Amen. Uray no namay ititagyak na agsanggirtay. Uray no suot di kay agliday. Katakyag na ladin saranay. Agsanggirtay. Agsanggirtay na. Agsanggirtay. Piag na layo na titakyag na. Tiyama ken anakuma ken Espiritu liliwa dayawen na ipangruna ti langit ken ti dagat. Amen. Kakabsat ken Kristo ti gimong tayo ket nalpasen. Ngem ti panagserbi ken Apo ket mangrugi. Bendisyonan na kayo kuma ti Apo ken aywanan na kayo. Kaasyan na kayo kuma ti Apo ket paraburan na kayo. Kitain na kayo kuma asi ayat ti Apo ket ikan na kayo ti talna. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen.